Damo gud iton nag-iinteres dida hini nga scholarship nga ginahatag han Technical Education Skills Development Authority o kon TESDA para han karuyag magin call center agents. Panginanoon ta daw ini nga report tikang kan Jeffrey Engracial. Amo ini hira an pipira han nakapasar han ginhimo nga Performance Early Assessment Test han Technical Education Skills Development Authority kon TESDA para han mga interesado magin call center agents. May estudyante, bag-o pa la nga graduar, ngan mga propesyonal. Usa na dinhi hi Ryan, nga bag-o pa la nga graduado ha kolehiyo. Tungod kay waray pa man makabiling hin trabaho nga linya han iya kurso, ginprubaran niya kon may-ada ba niya paglaom para magin ahente han call center. Waray ko pa trabaho. So, kon baga makuan na kini, qualified, makakadto ako, matatanggap ako. So, it's my first job. So, an kuan ini, an rason ko nga kay ano ko man niyo, kay siyempre, call center, amo it booming man yana, di ba? So, dako it sweldo ini. Hi Mitch naman in nagtatrabaho ha usa nga ahensya han gobyerno. Pero aadi, nagti-training para magin call center agent. Nababati nakon nga durudako an sweldo ha mga call center agents. That's why gusto ko liwat mag-try an akon luck didi, kay bangin man la hini nga ka-call center agent, kon makarawat ako, maabot ko an akon iba nga needs. Kumadto ako, nag-inquire, so, ginkuan ako nira, then exam. So, free la ini. Free. May-ada naman nira sagdon para hadton iba nga gusto magin call center agents. Para han mga gusto magin call center agents, just go to TESDA, assess yourself, take kamo ini nga prospect nga exam so that kamo mismo makakakita kamo kon hain kamo an iyo potential tubtob para han call center nga trabaho. So, kon pumasar kamo, go for it, take your time and enjoy. Dako gud an bintaha hini nira kumpara hadton waray magpailarom hini nga training. Magigin edge iton extensive training ha communication skills. Pagkatapos may-ada pa hira training regarding hiton business environment ha call center. So, when they step up and try to look for work ngadto, magkakamay-ada na hira orientation. So, di na hira baga maghuhunahuna pa kon ano iton trabaho ngada ha call center. And at the same time, there is also the experience na may-ada kami mga drills dinhi, may-ada kita ginahatag ha ira nga exercises, which is very vital for you to become a successful call center agent. Hi Ryan ngan Mitch in pipira la han may mga hingyap nga matagan an ira pamilya hin maupay nga kamutangan. Salit nalilipay gud hira hini nga oportunidad nga ginhatag ha ira han TESDA. Jeffrey Gracial, ABS-CBN News.